Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale nonse pano pa Tiyankhule na Ambuye, malo amene timapasa Mulungu mpata kuti titachita zonse ndi kuganiza zonse timayena kuti kodi nanga Mulungu akuti chani. Tidakali mu nyengo ya Adventi ndipo tili week number 3, lolemba la week ya number 3 mu nyengo ya Adventi. Ndipo mawu oyamba akuchokera m'buku la Numeri chapter cha 24 ndime ya 2 mpaka na ndime ya 7, ndime ya 15 mpaka na ndime ya 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Doreen Christopher kuchokera ku St. Anna Gambula Secondary School mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu a muthenga wabwino akuchokera pa Mateyo chapter cha 21 ndime ya 23 mpaka na ndime ya 27. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eliseo Mtharika kuchokera ku St. Anna Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni tikhale limodzi kumvetsera mawu a Mulungu amene ndi mawu opasa moyo. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Numeri. Balaamu adakweza maso ake nayang'ana ku chipululu. Adaona Aisraeli ali m'mahema mwawo, fuko lililonse palokha. Tsono Mzimu wa Mulungu udatsika pa iye, ndipo adayamba kulankhula mawu a uneneri adati: mawu a Balaamu mwana wa Beori, mawu a munthu amene maso ake ndi otsekuka, munthu amene akumva mawu a Mulungu, munthu amene akuona mphambe m'masomphenya, munthu amene akugwa pansi koma maso ake ali chipenyere. Mahema ako iwe Yakobo, nyumba zako iwe Israeli, sikukoma kwake. Anthu ako ali ngati zigwa zofika patali, ali ngati minda ya mbali mwa mtsinje, ali ngati khonje amene chauta adabzala, ali ngati mitengo ya mkunguza yomera m'mbali mwa madzi. Madzi azasefukira m'zotungira zawo, ndipo mbewu zawo zidzakhala ndi madzi ambiri. Mfumu yawo idzakhala yotchuka kupambana agangi, ndipo ufumu wawo udzakwezedwa. Ndipo adayambapo kulankhula mawu a uneneri adati: mawu a Balaamu mwana wa Beori, mawu a munthu amene maso ake ndi otsekuka, munthu amene akumva mawu a Mulungu, ndipo akudziwa nzeru za opambana zonse, munthu amene akuona mphambe m'masomphenya, munthu amene akugwa pansi koma maso ake ali chipenyere. Ndikupenya m'tsogolo, ndipo ndikuona mtundu wa Israeli, mfumu yonga nyenyezi idzatuluka mwa Yakobo, ndodo yaufumu idzazuka mwa Israeli. Idzaswanya atsogoleri a Mowabu, ndipo idzagonjetseratu mtundu wa Seti. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyo mutu wa 21 ndime ya 23 mpaka na ndime ya 27. Pa nthawi yomweyo Yesu adalowa nyumba ya Mulungu, ndipo pamene ankaphunzitsa, akulu a ansembe ndi akulu a Ayuda adamfunsa kuti, kodi mphamvu
zoti muzichita zimenezi mudazitenga kuti? Ndani anakupasani mphamvu zimenezi? Yesu adati, nanenso ntakufunsani funso limodzi. Mukandiyankha ndiye ndikuwuzani kumene ndidazitenga mphamvu zoti nzichita zimenezi. Kodi Yohane kuti azibatiza mphamvu zake anazitenga kwa yani? Kwa Mulungu kapena kwa anthu? Iwo aja anayamba kukambirana nkumati, tikati adazitenga kwa Mulungu, iye wanena kuti nanga bwanji tsono simunamkhulupirire? Komanso tikati adazitenga kwa anthu asatileka, chifukwa anthu onse amati Yohane anali mneneri. Ndiye anangomuyankha Yesuyo kuti, kaya ife sitikuziwa. Apo iye adati, nanenso tsono sindikuwuzani kumene ndazitenga mphamvu zoti ndizichitira zimenezi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Munyengo ino ya Advent tikudikirira china chake. Ponena kuti tikudikirira china chake ndiye kuti tili ndi chiyembekezo. Tikuyembekezera china chake kusogoloko. Amene ali ndi chiyembekezo ndi munthu amene akuyang'ana kusogolo. Choncho choyamba chimene tikuphunzira kuchokera munyengo ino ya Advent ndikukhala anthu amasomphenya. Kodi iniyo mukayima ndikuyang'ana kutali, moyo wanu wa Chikhristu mmaona bwanji? Kodi iniyo zaka 5 kuchokera pano Chikhristu chanu chizaoneka mwantundu chani? Mukatenga mawu yambaja akukamba za mmene dziko la Israeli lizaonekere kusogoloko, dziko lokoma, dziko labwino, dziko limene Mulungu azakhala kuti waliyeresa ndipo likukongola, likuoneka bwino. Inunso ndine tili ndi chiyembekezo chona kuti pomatha nyengo iyi ya Advent ndikumakafika kuona kuti mwana uja wabadwa, ifenso tizakhala kunena kuti ndife oyenerera kumulandira mpulumutsi ameneyi. Kumbukirani kuti ngakhale amayi Mariya amene adamulandira mpulumutsi ameneyi ananena kuti nayenso akhale okonzekeresedwa bwino kuti akhale malo oyenerera kufikira mpulumutsi amene ndi Ambuye athu Yesu Khristu. Ndiye mukaona mawu yambaja akukamba za mfumu yowala imene ikubadwa mwa Yakobo, ndipo mfumu imene ikukambidwa za kusogolo amene azakhale Yesu Khristu. Tikapita ku mawu athu a mthenga wabwino akutikonzekeresanso ifeyo pamene tili munyengo ino ya Advent. Mu Advent munthu mmodzi amene timakamba za iye ndi Yohane Mbatizi, amene amatikonzekeresa kulandira Ambuye Yesu. Sinali mistake kuti Mulungu anasogoza Yohane Mbatizi kuti kenako kubwere Ambuye Yesu. Sikuti zinangochitika kuti Yohane Mbatizi anabadwa kuti kenako azabadwe Ambuye Yesu. Mulungu ndi wa plani. Ndipo mplani yake akunena kuti Yohane asogole. Mukamulandira Yohane Mbatizi, kenakono muzamulandira mpulumutsi olonjezedwa uja. Ndiye muone kuti mawu amene tawerenga aja Afarisi akumfunsa Yesu, kodi mphamvu zochitira zimenezi mwazitenga kuti? Nanga wakuwuzani ndani kuti muzipanga zimenezi? Ndi Ambuye Yesu akukhala ngati akuyankha funso ndi funso, ndipo anthu kumana kuti kodi inu funso limayankha funso linzake? Mukamvetsera mawu anena Ambuye Yesu aja sikuti mwangokhala funso lokha iye, mmene muja muliso yankho. Chifukwa anthu aja anafunsa kuti kodi mphamvu zimazitenga kwa ndani? Ndi Ambuye Yesu aona kuti ndiye inuyo ndakufunsani, kodi Yohane Mbatizi kuti azibatiza mphamvu zake anazitenga pamene pakubwera yankho, mphamvu zake anazitenga kwa Mulungu kapena kwa anthu? Choncho wapereka mayankho awiri, wakhala ngati wayichepesa ntchito ija kunena kuti atolepoka kunena kuti kodi iyeyo mphamvu akuzitengera kuti. Choncho sikuti Ambuye Yesu anangoyankha funso ndi funso iyayi, mu funso lakelo munali yankho. Ndiye anthu aja akudziwa kuti Yohane ndi mneneri, koma akudziwa kuti sanamulandire Yohane. Ndipo aliyense amene sanalandire Yohane Mbatizi sangalandira Ambuye Yesu. Ndiye muone chifukwa kuti anthu aja anakanika kumulandira Yohane Mbatizi, apa mmene afunsidwa funso lija zakanika kuti aliyankhe, chifukwa kuti sali okonzekanso kumulandira Ambuye Yesu. Amene sanalandire Yohane Mbatizi sangamulandira Ambuye Yesu, chifukwa amene sanakonzeke kulandira Ambuye Yesu. Style yomweyo ndi imene mpingo wathu umatenga, kuti sungalandire Ukaristiya umene ndi Ambuye Yesu usanalandire sakramenti lakulapa amene ndi Yohane Mbatizi.
aliyense amene ali serious ndi chikhristu chake amazindikira bwino ineyo sindingakalandira ukaristiya ngati sinalandire sakramenti la kulapa. Sindingakalandira ukaristiya ngati sinaziyerese. Ndimuonenso ngakhale mmene misa yathu ija inapangidwira. Sitimafika kulandira ukaristiya tisanafike pa ndikululira. Timayamba ndi ndikululira uja, kenako tikaziyeresa, tikayeresedwa pamene paja ndi timapita kulandira ukaristiya uja. Ndipo sulandiranso ukaristiya usanene kuti Ambuye ine sindiloyenera kuti mulowe nyumba mwanga, koma munene mawu mozokha ndipo mtima wanga uzachira. Kuti Mulungu akuyerese iweyo usanalandire ukaristiya uja, ndimene timayenera kupangira pamwe wathu. Koma aliyense amene atankane Yohane Mbatizi, aliyense amene atanderere Yohane Mbatizi, aliyense amene safuna kumumvera Yohane Mbatizi, automatically ufune usafune Yesu sungamulandire. Mawu athu alero afuna kuti atisimikizire kuti anthu ife tikuyenera kuti tizika mtima pa nkhani ya sakramenti la kulapa. Sitingakondwerere Christmas ngati anthu achikunja. Inuyo muone anthu ena amene amapanga ma business. Mu Advent alibe nayo ntchito. Alibe nayo ntchito Advent. Ayamba kale kukamba za Christmas. Kwa iwo kuti akonzekere palibe chokonzeka chifuna kuti akufuna Yesuyo koma angufuna azapange malonda. Koma inu ndine amene ndife a Khristu tikufuna ife njoona kuti Yesu uja azavomereke ndi mtima wathu. Mtima wanu uzakhala kuti ndi mtima umene uli okonzeka kulandira Mulungu. Mtima umene uli ndi appetite ya Mulungu. Ndi timazikonzekeresa mpaka tizafike nthawi imeneyo imene ifeyo tili oyenera kumulandira Yesu Khristu. Tiye timpemphe Mulungu pamene tikukonzekera nyengo imene ya Christmas imene kubwera kuti atithandize kukonzekera tsiku la kufa kwathu, pamene tizakumane naye Yesuyo ngati mfumu yathu. Masiku oyamba watikudziwa kuti tikukonzekera kukumana ndi Yesu kumapetoko. Ndipo chimozi chimene aliyense amene akufuna kuti akonzekere imfa yake akuyenera kupanga ndi kuziwa kuziyeresa kuzira mu sakramenti la kulapa, kuziwa kumulandira Yohane Mbatizi moyo mwake. Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse ndi Mulungu wachikhalire amene mudatuma mwana wanu Yesu Khristu, ndipo Yohane Mbatizi ndi amene anakonzekeresa mitima ya anthu kuti amulandire. Konzekeresaninso mitima yathu kuti pamene akubwera atipeze tili okonzeka kulandira uthenga wake ndi kumusatira ndi kumukonda. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen. Ndikuthokozeni abale nonse chifukwa chokhala panopa kuti tigawane mawu panopa tiyankhule na Ambuye. Ncholinga choti kuti Mulungu aziyankhula mitima yathu. Mitima yathu ikusowa kuti iyankhulidwe ndi Mulungu, isamangoyankhulidwa ndi anthu azinzathu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.